Amasabo amatindi amo na matera. Ficha watoto wetu baba. Ficha watoto wetu na damu yako. Ficha watoto wako na damu yako baba. Abarai korwa ase chikanisa ao imeyo mucho Nairobi nigo baikeranire ase obugatagati bwo mucho yo ase bakorire amasabo yo kuboria omorembe korwa ase abakenya anene ekegori gya agency amone serikali ekero okorobekana okonene koroberi gochigokorekana ritko rya Jumatano ya ikiegocha chitariki 25 chomotyenyoyo erio kubarera na kubainyora bari basireti obugima bwabo ekero barenge korobekana omwaka oeta kugikeria omuswada bwechibese oyo bwato obututukanu abaraya abo bakorawa na Bishop Richard nigo baruro kuboria gocha serikali kwene kiango tingero borendi chinga kichokorobekana okwo. Mimi naitwa Bishop Richard Unshakable. Sio furaha yetu kuona watoto wanauawa. Sio furaha yetu kuona watoto wasichana wanarepiwa. Hiyo Kenya tunaifunga na maombi na tunakataa. Askari tunakamata anga yao. Hawataua watoto wetu pia. Kuwe na amani Kenya na utulifu Kenya. Utukufu mrudie Bwana. We are here for our nation to be healed. We are here for Kenya to be healed. That's our business here. Tinga kiechecho Richard ni garuro kuboria gocha sabasae kwene kianko beka baromorembe chinga kichokorobekana no gwetanga korwa ase bikore byobusaria. Ndio haya sasa kusimama kwa pengo kuomba kwa ajili ya taifa hili. Ya kwamba tarehe 25 watoto wetu wanapotoka nje. Kulingana constitution wana haki yao na sisi hatuingilili. Ila tunaomba watoto wetu wanapotoka nje wasiharibu mali ya watu. Wasiharibu biashara za watu. Wasiue wenzao. Wakianza kutembea, watembee na amani. Wasichokosa askari. Na askari waangalie watoto wetu. Wale wauni wanatembea katikati ya watoto. Tunawasuia kwa maombi na Mungu akamata anga yao. Wa vijana kunyanganya wa mama na kuwararulia manguo kuwaacha uchi. It is a curse kuona uchi ya mama yako. Ni rahana kuona uchi ya mama yako mzazi aliyekuzaa. Sio lazima awe ni mama yule. Mama yoyote wewe kuona uchi wake aliyekuzidi miaka ni rahana. It is a curse. Na ninaomba watoto wetu mnapotembea tarehe 25 amani ya Bwana iwachae. Utulifu wa Bwana uwachae. Tunakataa mtabeba mawe kwa mfuko. Mtatembea kwa utulifu na hakuna askari atawapiga. Weikerana ase amasabayo Pastor Bernard Abuga na Pastor David Ateka na barabu nigo baruro kuboria gocha saba Kenya bonsi kwene kiango korera barense ya Kenya amasabo erio amanyinga tachia goiteka. Mbiamona baminto nje oyongo kwana nkuru ku Pastor Bernard Abuga murandio munene bwe kanise ku God's Love Church Kayole toimokia maboka ito igoro tumurangeri Nyasaye ule moyo tobeka marwe ito inse tumurangeri Nyasaye ule moyo kero twa murangeri Nyasaye ito anyare ko bakagocha akonyense ntoma yetenga tarehe 25 abana baitongosoka Balechi Street ogo kaganga umwana nyumbale kani osokire injira kibondora anyare ko baboberera otadiga asoko basabira igo togo sabanga na onye na yoriole asole otegerete TV ego sondigerete korwa kaki beka marwa oinse ekiagara to ekire chingaki kero yo mabwenda okoraki komurangeri Nyasaye abaminto abategereri ba Ensoko TV igo nkoro kwa Reverend David Onyansi Ateka ne kanisa yenkorandia igo koro kwa Molen Pentecostal Church egotoka in Nairobi County abana baito muna mono jenzi birecha obanaririe igako baita gweterasa amaryo yo gotindia bono yakire weitwa gweterasa amasasi amanyingabo aitegete last year na bono naro birecha nagenda koyarigia bono igo twareta amasabo aiga city center amasaboka naro twaretaga mwanyagetingo mugusi haleluya manena bakwe Chingaki abasaye baroberetie go chigokoro korobekana ritko rya Jumatano chitariki 20 imeyo mucho Nairobi nyoro omwanchwa omurigereri bwa Ensoko TV okorobekana oku nigo gochigocha omwaka yomo magega yo korobekana konga buno oku kwene kigwa
okuo kwanyarete ko bakwirera amakweri nabo igo amasae bande gotigerwa chingo machimbe bono abaraibe chidini bachire amo asomo cho Nairobi ase baruro koboria gochia ase abanyanyimbo kwene kinga okorobekana okuonko bakore okwo morembe ribori rinenendire rieri okine okorobekana okwo ngobo kwa morembe. Wasema hiyo damu imetosha. Hataki damu ingine tena Kenya yetu. Linet Nyambane, Ensoko TV.